My people, gbas gbos everywhere, wahala don fall. This one na the one wey we see as im dey, na so we bring am come for una. Make una ma see with us o. Judy Austin don send her sister make im come for Queen May. My people, as I dey talk like this, una go see am for una sef. No be something wey me just come and maybe, no, my people, una go see wetin happen. IG dey on fire. People dey shout say, has it come to this? This is the peak, the height of it all. How Judy Austin go send her sister for Queen May? Queen May, never for once wey she don ever try come or do anything concerning the Moghalu or anybody surrounding Judy Austin. But we don know say any little chance, opportunity wey Judy Austin get, she go like to try to provoke our beautiful royal Queen May. Make una no forget say na she give Sarah Martin the idea. The thing wey Sarah Martin do December, na Judy Austin dey behind am. The reason why they no dey drag hand too much na because of say na Yul Edochie go comment. But Judy Austin, na im give Sarah Martin that idea. As she come see say Queen May drop family picture, and she come tell am say, do wetin wey I want to make you do, because she ma know say if she use her hand put everything for her Instagram, people go rake, everybody go know say na Judy Austin, my people. But that one no be the case o. The case wey dey inside here now na the thing wey just happen. Even Anita Joseph, woman wey una dey see like this, come dey shout say na wetin be this? Una all know say today na our beautiful hourglass madam, boss, owner, brand owner, real Anita Joseph, her wedding anniversary to her husband, handsome dude wey una dey see here. Na today dem dey celebrate their fourth wedding anniversary. People come dey celebrate with them because this couple here, dem dey always give us marriage goals. And no be only that, people come dey celebrate with them because Anita Joseph, she dey very jovial and people like her very much. She know so many people, and many people just like how she dey behave, how she dey do, and how she dey carry her friends along. Na so our beautiful royal Queen May, wey we all don know say she be the brand ambassador of Hourglass waist trainers, wey na our Anita Joseph, na her brand, na her company. My people o, make una dey hear wetin happen o, make una understand well well o. Na so Queen May say make she celebrate, make she just thank, and also make she wish her more marriage, beautiful, successful marriage life ahead. She come dey celebrate with her, come dey thank her for everything wey she dey do, and also come carry her picture put for her own timeline. Na there the wahala start o, my people. Na there the wahala start. I go show una wetin happen. As Judy Austin send her sister make im go provoke our beautiful royal Queen May, wahala dey for ground o. Even Anita, real Anita Joseph, come dey scream, dey shout say, na wetin be this? Which one be this one, my people? Make una see as Queen May just dey on her own. Na this one na the real example say yanga dey sleep, trouble come wake am. My people, Queen May just dey on her own, dey celebrate with Anita o. No be any other person but Anita Joseph, her friend and brand ambassador owner. Na so Judy Austin say, no, this one no be like this. I go do person wey go come disturb my people. Im send her sister. I go show una wetin happen as people come dey shout say, na wetin be this, my people? Make una take una eye, make una see wetin wey happen before we continue. Make una read wetin wey Queen May just drop. She said, "Happy wedding anniversary to my waist trainer brand owner, real Anita Joseph, and her hubby. May God continue to bless your union. Many more beautiful years together." Na so Anita Joseph come dey thank Queen May as e come talk am say, "Nwa ọma May nkem, thanks beautiful, shalom." My people, una don see am. If you love her, please place your orders for Hourglass, and she come talk am, and capitalize on the ongoing VAR sales. My people, abi una don see as Queen May no be only say she dey celebrate Anita, but also she still dey sell her brand. She still dey sell wetin wey she represent, wey na the waist trainer. So make una dey hear wetin happen o. As Queen May just call am say her brand owner, she come thank am, do everything o. Na so Judy Austin sister come come out. Na so she come out, come dey talk wetin wey people come dey shout say, na which one be this one? Where this person come from? How come? I don't understand, my people. Make una just see am for una sef. Make una just see. My people, make una hear wetin wey she drop put o. Can you just replace waist trainer owner with CEO of or an amazing friend? Something that looks organic and doesn't feel forced. Unto say she come dey tell Queen May say Queen May, e be like say dem dey force her to celebrate Anita Joseph. Why she come dey talk say my brand owner, as if na something wey dem just force am say, why you no dey post me, why you no dey talk say I be your brand owner? My people o, make una hear o, make una see wetin people come dey talk. Even Anita Joseph come screen say, na which one be your own? Who, wetin be that? Which, make una see. Na im someone come tell am say she directly promotes her product, so everyone that read on sees the message will know she sells waist trainer, and if you want to get one or someone you know, you will always remember that face and go search for her. It calls magnetic marketing, sticking it to your mind. Na so another person come say, you are mentally disabled. Why you go come dey tell person how you go come dey celebrate her friend? Na im even Anita Joseph come dey thank this person wey come dey explain say the reason why Queen May she dey celebrate her, mentioning her brand as the brand owner of Hourglass, na because of the marketing strategy wey she come talk say na magnetic marketing. My people, this person here, finally dem come just discover say na Judy Austin sister wey come drop comment for Queen May post o, come dey tell Queen May say why she dey celebrate Anita Joseph wedding anniversary, and above the everything, why she come dey talk say her brand owner, as in, as Queen May come mention Hourglass brand owner, because she be the ambassador. How you go come take please human beings, we don't know. Why Judy Austin send her sister make him say that one, we no know. Why every time dem go look for one way or the other to make Queen May talk when she no wan talk? She don talk am say she no get time for anybody. Still at that, they are coming for her, trying to make her talk. My people, una don see am. Even real Anita Joseph come dey thank this person say you talk well. The reason why Queen May she dey celebrate me mentioning the brand na because of marketing strategy, and no be because of say person force her to celebrate me. She is my friend, I am her friend, and she is free to celebrate me. And she feels say she wants to celebrate me mentioning the brand she is a brand ambassador to. My gen, na this one wey I see o. People dey shout say Judy Austin sister, comot for Queen May page, comot. Who call you here? Thank you so much. I love you all to the moon and back. I'll be catching you guys in my next one. Please, Judy Austin, comot for Queen May.